Nagih minta nambah. Itu kayak gue tuh. Iya emang begitu Pak, kalau jadi perempuan ini lagi saya memang punya laki baru jarang pulang. Kasih uang belanja nggak jauh dari 5.000. Pagi masak bening nyayur, sore bening. Saking ku beningnya meraya cupang apa itu. Ya gitu juga kita nggak jadi masalah sih, mungkin emang udah nasib saya. Sebenarnya saya bukannya orang susah sih, keturunan emang keturunan kaya. Iya, ya bapak saya mah hartanya nggak habis dimakan 7 keturunan. Cuman saya yang keturunan yang ke-8, jadi habis. Iya. Malam ini dihibur sama Abang Adung. Ya salam kenal rombongan Ramajaya. Abang Adung itu adik kandung saya. Ya cuman saya masih bermusuh aja sih. Gara-gara jual kuburan engkong nggak dibagi gua. Jangan suka buka kartu apa. Iya. Lu buka kuburan kagak mau, tanah di muka kagak mau, yang mana yang pengen lu? Tanah di muka emang laku. Nah, tanah di muka. Lah, kagak laku di Jakarta aja tanah di muka udah ketahuan 10 juta harganya. Itu mah tanah di depan. Lah ini tanah di muka. Lah, tanah di muka laku dari mana? Iya, tanah di depan rumah kan? Ya, bego. Lah tanah di muka enggak Minta disalaman mah ya. Iya, yang depannya. Tanah Salaman di ya. muka. Ada salaman lagi nggak? gue jalan 4 becek mancok. Nah, itu. Sebek. Pengen banget saya punya anak. Padahal mah saya udah periksa sama bidan. Kata saya, Bu, tolong dong lihat peranakan saya warnanya gimana, burik. Ah, gitu juga nggak jadi masalah sih. Emang di sini saya ada pacar saya sih, ketua Bang Mardian. Tahu bininya sama gua mau apa enggak? Punya madu gua. Ya gitu saya memang punya. Ya jadi perempuan yang pengen banget sih apa emang laki banyak bininya. Iya, kalau laki saya kemana-mana saya tidur sama madu saya. Pengen tahu tuh madu saya buntingnya sama siapa. Ada yang bilang katanya saya katanya jablay. Saya kan jadi perempuan ini di panggung. Tapi kalau bukan di panggung mah sama kayak orang-orang. Sebut jablay-jablay, saya mampir di sini tuh di Pangkalan 12. Iya, saya pikir perempuan apa? Saya nanya ini perempuan apa sih? Kok banyak benih jablay. Saya alhamdulillah emang udah rajin ngaji. Saya niat jablay buat saya istighfar nggak ngaso-ngaso. Astagfirullahaladzim. Ngapa gua nggak bawa duit ya? Iya, kalau gua bawa duit kok mampir itu. Dong. Ngapain dong? Hah? Siapa? Lah, siapa yang ngegendang? Saya. Lah, gua mau ngibing, yang ngedang siapa? Ini Yang mana? Anda lah ya. Lah, yang ngegendang? Yang ngendang saya. Yang ngibing? Lah. Lu siapa sih? Berarti lu yang ngibing? Kan gua nanya lu lagi ngapain? Iya, gua mau ngibing. Iya, yang ngegendang siapa? Yang ngegendang saya. Lah, yang ngibing siapa? Yang ngegendang? Yang ngegendang kamu. Lah, lu ngapain? Gue lagi kangen. Kangen nih sama laki gue yang baru. Iya. Alhamdulillah gue punya laki yang ini. Laki gue mah mau nyari bini, katanya jangan yang cantik. Ya mendingan yang kayak gua. Kalau yang cantik mah 10 tahun, 20 tahun kemudian tua jelek kan. Lah gua mah tahu sendiri dari masih kecil emang begini. Laki gua ini katanya punya bini gua, katanya alhamdulillah di kondangan ditaruh di kebun kayak anjing ngora doyan. Halo. Mohon perhatian. Iya. Diinformasikan kepada pemilik kendaraan roda 4 berplat nomor polisi B391 KYT Bukan mobil gue itu mah. yang terparkir di pojok tembok harap segera dipindahkan. Oh, tamu ada yang mau keluar. Ada jablay kegencet. Jablay udah punya kontrakan itu. Main bola di belakang mobil hayu bae. Saya ngomong begitu, ingat saya diperkosa di kolong truk. Perhatian, perhatian. Iya ya. Ditujukan bagi pengguna layanan kereta api. Ada yang pulang kemana ini ya? Mulai besok jam 7 pagi sampai jam 7 malam. Iya. Kereta api jurusan Jakarta Bekasi tidak lewat Jati Asih. Itu kereta keder kali ya? Satu orangnya sih. Nah, kereta kesini-sini ngapain? Oh, perhatian, perhatian. Ada apa lagi? Berita terheboh di tahun 2022. Masya Allah. Seorang nenek-nenek berusia 87 tahun Masya Allah, tua banget itu. menikah dengan seorang remaja usia 17 tahun. Ketiban bulan itu nenek-nenek. Namun sayang, 3 hari setelah menikah, pengantin pria meninggal dunia. Emangnya kenapa? Karena susu yang diminum kadaluarsa. Ya kawan, susu nenek-nenek hayu bae. Nenek-nenek mah kan yang beracun. Nenek-nenek mah kita godok campur godek 4 kayak nggak empuk. Orang yang makan nenek-nenek mulu. Perhatian, perhatian. Ya elah, apa sih? Berita orang hilang. Hati-hati, ada yang hilang anaknya nih. Hah? Telah hilang sejak kemarin sore sampai saat ini belum kembali. Punya penyakit ingetan kan? Dengan ciri-ciri menggunakan baju merah. Banyak yang sama baju mah. Berambut pendek. Apa ini? Berjenis kelamin kadang-kadang. Lalu gua habis sunat pakai rotan pensil. Gua puter kayak habis bisa nggak tahu. Barang siapa yang menemukan harap segera dibakar. Ayo, gua dibakar kayak gua mau, gua mau mesen yang bakar, taruh kecap yang banyak. Gua pengen ngerasain daging banci, pahit apa getir. Ini siapa orangnya sih, Dok? Hah? Gua kira siapa orangnya. Gua kangen banget gua sama lo. Ada sini. Ya, lu inget gak yang gua Enggak lah, ya, dudukin. diperkosa sama lu kan? Masalah. Hah? Nah ini kendang enak juga dong. Gue gitu, gue mah apa yang nempel gue nikmatin deh. Emang apa kendang? Dari kulit. Kulitnya kulit apa? Oh gitu. Oh iya. Mau. Begitu. Dikutuknya gimana? Oh, gendong teuing. Oh gitu ya. Tapi lu nggak gendang, gua kutuk lo. Jadi maling gendang lo. Maling gendang. Tahu lu gendang karena dijualin mulu. Lah ngomong covid gitu, ini mah pendaringan bego. Covid 2 tahun lebih. Itu mobil gua, setan. Cerita benar itu mah. Gara-gara Covid gua beli HP ngukur tanah. Orang-orang beli, gua menjual. Ya, tapi gua alhamdulillah sekarang. Emang gua udah mau, kata keluarga gua ke bini gua dong. Katanya, lu kan katanya belum ini umroh. Ya, tapi gua kemarin gua udah disuruh pergi sih. Tahu baju gua dibuntelin. Udah benci banget ih, lu nggak kemana-mana. Iya, selama Covid gua makan genjer mulu. Sore genjer, pagi genjer. Apa kentut pada hijau? Anak gua sayurin eceng, lu kenal gak eceng? Ini eceng, gua masaknya masak pucuk. Anak gua ngomongnya cadel. Sayur geceng genak banget. Gerak gana apa orang gacak. Kalau nggak kita mah sayur eceng enak banget, gerak pisan orang kerasa. Orang cadel sayur geceng digucoin. Genak banget, gerak gana orang gacak. Sayur eceng digucoin enak banget, gerak di sana keluar gatot gaca. Jadi wayang dah gua. Tapi gua mau ngarep-ngarep laki gua pengen keluar. Dia kan mesti dipancing. Iya. Gua kan kadang-kadang suka ngelamun di rumah. Iya. Suka ngelamun gua sambil nyanyi. Bang, abang, kemana sih abang gak pulang pulang? Sudah 3 bulan abang di laki gua yang bego. Di Garut kan mana gituannya mulu. Kata dia mah sini jangan sampai kotor, gelar sarap. Lah sarap di sini, dia tidur di sana. Ah, dede, ah. Lihat muka dede takut. Seujung gigi. Astagfirullahaladzim. Iya. Lah gua takut lu. Gua ke iseng. Lah bulu gua pada bangun. Nunjuknya ke situ lagi. Tadi ada lakinya Andin. Ini Andin nih. Andin lu ya? Oh, Andin ini tadi lakinya udah nyampe. Emang begini? Andin yang sinetron Iketan Kangkung kan? Iketan cinta. Iketan kangkung. Emang begini Bu ya? Andin Bu ya? Bukan, Den. Benar Andin ini ya. Ya Andin mah kan yang di TV. Nah emang begini. Emang lu kenal sama Lah Andin? kenal banget. Bener. Iya. Emang saya Andin, Bang. Kok nggak mirip? Kata gua bukan. Kalau kata bukan disuruh ngaku baik. Tapi mukanya, kulit mukanya mirip banget sama Parel. Ya. Parel aduh. Begini kan kulitnya ya. Tergois lu. Nah itu mau main sinetron. Iya, parah emang tergois lu kan. Bukan, emang begini kulitnya mirip. Parah. Iya. Iya, gua parah. Yang bocah nongkrong celananya swag tong tong, Parel lu kelihatan. Emang begini. Sama banget, dung dung. Emang muka aku kayak Farel tuh. Ya, salam dong, Farel pada pisu. Meja, Bangkunya mana? Belagu banget lu pakai rambut dibondol-bondolin. Pengen dipeluk sama abang. Bibir dimerah-merahin. Buat apa? Lu udah kayak centong cendol dawet. Centong cendol dawet kan jelek sama plastik. Dari mana lu? Hah? Dari mana? Masalah abang. Habis ngaji. Dandanan lu kayak banci. Siapa yang ngajarin sih dandan begitu? Emang gua ustazah. Tahu sendiri lu dapet aku di pengalang-alang. Bu, saya kalau ini kawin sama dia, kalau kagak bunting jualan saya kagak mau, Bu. Kalau lu nya nakal. Saya pikir perutnya gendut bener bunting, nggak taunya kena teluh. Kena banci gitu lu ngarah apa? Mertua gua mati di samping lu, gua juga kan. Gua kirain kaya. Pas mertua gua mati, pedanya kempes mulu. Joni. Ya salah Joni. Noin. Nama gua jelek banget. Siapa sih nama lu? Moza. Moza. Panjangannya? Mau jatuh. Lu biar kata jelek-jelek begini, lu tetep bini gua. Ya. Biar kata bapak lu miskin, emak lu pensiunan jablay, gua bersyukur. Tapi keturunan gua nggak ada yang bagus bisa. Apa emak gua pensiunan jablay. Mungkin emak gua mah lagi jablaynya makanya awet ke diformalin kali ya. Dangdanan udah kayak dongdot pisan. Emang begini bang, kalau ada makan saya mah nggak kelihatan aurat. Oh sopan. Lah kalau pakai rok pendek tahun sendiri urat saya bertingkling-tingkling. Parises itu mah bego. Malu-maluin lu. Gua di rumah lu pergi kemana? Ya salam abang. Bini yang begini nih bang, jangan dicontoh. Nah, Gua nggak ngelarang lu pergi sama teman-teman lu urusan arisan. Ya, tapi bang kalau contoh kayak saya ngaku nggak sih? Nggak tahu, lu tanya ada yang mau apa kagak? Ya tapi 15.000 mau 3 orang mau kali. Gua nggak ngelarang lu pergi ngaji. Lu sama guru ngaji salaman sama gua kagak, belajar dari mana lu kambing? Iya, saya juga nggak kepengen banget punya laki kambing. Lu? Masa gua kambing lu kambing? Gua marah sama lu. Lu kudunya ngerti, lu hargain gua sebagai laki lu nih yang sekarang. Emangnya mesti bagaimana? Lu kudu ingat dulu lu sebelum kawin sama gua tanggung jawab orang tua lu. Setelah lu kawin sama gua nih, tanggung jawabnya seorang suami. Tanggung jawab seorang suami bukan urusan makan dan pakai lu doang, tapi dari dunia sampai akhirat. Oh gitu. Kalau kata Pak Ustadz, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Tapi jangan dihatiin dulu. Lah emang apa? Besok biar nambah main di sini. Oh biar mandi lagi. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, jagalah anak istri serta keluargamu dari azab api neraka. Lu kalau dibilangin ngerti, gua injek keguguran lu. Diinjek nggak keguguran bang, kalau makan kangkung kebanyakan tuh kuburan. Bagaimana gua kagak marah? Bangun tidur gua mau ngopi, airnya kagak, mau makan nasinya dingin, gara-gara bini pergi ngaji kagak izin sama suami. Nih bu, ini lakinya begini nih. Lah, pengen makan nungguin bininya ngaji belum pulang. Lah kan di rumah ada nenek-nenek. Iya ngomong kek kalau di rumah ada nenek-nenek. Iya, kalau saya belum pulang ngaji di rumah ada nenek-nenek, bangunin. Nek, bangun. Terus disendokin. Saya mau makan. Makan nasi? Ih, apa enggak makan? Enggak masak. Lah terus itu? Bangunin nenek, nek, nek, bangun Nek, dulu. nek bangun. Iya. Kalau udah bangun? Ya, lihat matanya melek belum? Kalau udah melek? Baru makan. Makan nasi? Nenek-nenek makan. Udah bininya banci makan nenek-nenek. Sekali-kali. Laguan apa sih lu? Lu hargain dong gua sebagai suami lu. Ya, tapi abang saya hargain nggak mau. Lah berapa duit? Cenggo. Buset murah amat. Daripada busuk mending kita jual. Nemen-nemen amat gue jadi wadon. Ini orang banyak amat. Siapa yang ngumpulin ya? Tahu, ntar siapa yang nganterin ini paling ketua. Udah, rumah tangga memang begitu, Ja. Kalau gua lagi marah, lu kudu sabar. Ya, Iya. kalau lu yang marah berarti gue yang sabar. Iya, makanya, Bang, kalau ini marah dicampur orang yang ketiga nggak bener kan? Iya. Saya kayak pengen banget, Bang, saya berumah di tangga. Lah, emang kudunya bagaimana? Eh, berumah di tangga apa gimana? Rumah tangga. Iya. Dari muda sampai akhir tutup mata. No, kayak Pak RW Subur no. Iya. Peduli banget sama warganya. Kita doain mudah-mudahan Bapak RW Subur, Bapak RW 09, kita doain biar jadi RW 10. Nanti Bang pindah doang. Emang kudunya bagaimana? Mudah-mudahan Bapak RW Gituan. di tahun yang akan datang Iya. Gituan. jadi camat gitu. Oh, bukan pindah. Nanti Warna apa? dari RW 9 sampai RW 10 Bang pindah tempat doang. Nah, makanya semua itu kan berkat doa istri. Iya. Lu juga kudu Itu gak nurut, kudu patuh sama suami. Saya nurut banget, Bang, sama Abang, Abang sayang banget, emang bener, Bu. Emang nyala. Iya, saya makannya Emang nyala. ditunggu, ditungguin kalau nambah digetok. Itu mah namanya kagak boleh nambah. Banci. Sini sini gue bilangin. Lu kalau dibilangin kudunya ngerti, jadilah. Gue jadi kagak ngomel-ngomel sama lu. Gue mah sebenarnya, Jak, sayang banget sama lu, Jak. Kalau kelakuan lu kagak kayak begitu. Palanya copot. Pantesan saya lancongin pakai helm mulu, Bu. Dibukanya Wah, langka nih orang pipinya tiga. Orang pipinya tiga. Ini bener kagak ada yang tiga, cuma dua. Ini habis. Ini satu, dua, ini tiga. Mana pala neng digitak, Ya Allah. mana pakai batu. Mukanya udah kayak Naruto ini bocah. Bukan Naruto, sekarang gua udah jadi si Jarwo. Buset deh. Ternyata aslinya seperti ini dirimu. Tak kusangka. Mukanya kayak, kepalanya kayak lampu taman. Lampu tembak, ini mah bukan taman lagi. Sini ah. Mau dipakai apa mau dipakein? Ya ampun, Bang. Neng alu. Malu. Muka cabung ngomong lebay banget. Tapi alhamdulillah, Bu, berkat rambut ini Bang Maja bisa kebeli yang kakinya empat. Tepuk tangan buat Bang Maja. Paling ge kambing. Pakai ah, malu-maluin lu. Kita kan kemarin ngibur, bukan buat nakut-nakutin. Ya, ketua nyampe ke sono mana kagak bilang lagi. Lah, Ketua Mardian. Iya, gua kayak malu banget, gua habis dari kamar mandi tiba kemben doang. Ketua ngeliat gua nafsu kali. Tapi bersyukur saya ngajak Ketua Mardian ke rumahnya Bang Maja. Sampai di sono emang bininya open banget, perhatian sama tamu. Emang begitu, kalau bini saya mah kalau ada tamu langsung pakrak pek pek. Oh, makanan dikeluar-keluarin. Tahu ada gelas-gelas digeding. Cuman sayang, Bu, kok bininya ngomongnya rada-rada bindeng. Emang begitu. Abang, abang, abang mau ngopi kalau kata kita. Di sana mah dia ngomong, amang, amang, amang mau nyopi. Ngomongnya rada bindeng. Kata Ketua Mardian, boleh kok. Icem apa nyunyuk. Ngomongnya bindeng. Pantes kan itu ditelepon anak gua ada yang sakit, ada yang nanya, kok Betulan, ya? anaknya lagi sakit, mendingan jadi Panjang. mendingan jadi meninggal dia. Bisa panjang. Lu bisa panjang. Kata Bang Mardian, item aja. Oh, item. Lah itu 15 menit kemudian ke depan, sampai ke depan kopinya nggak keminum, Bu. Orang bini jalannya begini nih. Itu katanya itu mah kata orang dulu mah teh jalan sampar embun. Pencot mukanya. Malu-maluin banget. Ini kan juik ya. Bukan juik, jeding. Ini rambut buat nutupin kepala, bukannya ini yang di depan. Dan sakit kan, Dan. Ini kan karet. Emang di depan ada bundelannya. Nggak dibetot dulu pas cepret. Kalau gue mati, pikir aja. Lah ngapa? Bini lu tidurnya sama siapa? Apa jadi bini gua? Lurusin. Lagian kalau matiin lu mah gampang, Ja. Pakai celurit, Buset deh, susah amat. Pakai golok, Kemahalan. Ada panggil mana? Pakai apa? Lu tidur telentang ngawurin nasi, Dipanggil Nah, mana? Matinya di mana? Dipatolin ayam. Mau deh. Ya, viral bener itu banci mati di patolin ayam. Eh, malu-maluin pakainya yang bener. Ini kan Hari Sumpah Pemuda ini. Oh iya. Peringatan Hari Sumpah Pemuda. Subhanallah. Oh, Haji Rom. Roma. Rombeng. Masya Allah. Masya. Masa bodoh. Oke. Nyanyi, bisa nyanyi. Saya Bung Haji Roma Irama. Ini kita menghibur. Kemarin Tile begitu ketangkep loh. Hah? Ketangkep. Emang kenapa? Lu itu lagunya tenteng ceret ditangkep. Iya. Malu-maluin banget. Jangan nakut-nakutin orang, makanya yang benar. Lu dandan biar apa sih, Ja? Gue bukan ngarah cantik, gue mau ngarah obot. Orang gabus tuh ngomongnya obot. Obot artinya jelek. Iya. Ini yang nonton banyak banget kita malam ini hadir disuruh menghibur. Waktu juga udah malam. Yang hadir yang perempuan cantik-cantik, yang lakinya ganteng-ganteng. Ya, tapi nona nenek-nenek lihat no. Ngapa nenek-nenek? Nona peot. Udah bujuk nenek-nenek. Ayo nenek-nenek. Panggil nama. Ya, nenek-nenek mah nggak usah pakai dijelekin ya. Iya, taruh ngejelekin Enggak, dia. ini dulu. Lu bisa nyanyi ya? Hah? Bisa nyanyi. Sama bang, minta lagu apa? Kalau lu bisa nyanyi malam ini kita kagak beli rokok. Oh, ada yang nyawer. Sampai pagi orang rokok ya. Hah? Masalah rokok mau gitu. Ntar lagi ya. Gua tadi gini nanya sama Bang Bartian. Heeh. Itu Rokok sama bang, saya mau udah ngurangin. Oh, ngurangin beli. Tadi tukang gedang rokoknya saya ambil sebatang.